Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Selamat duduk ba ruai. Nyadi endang munyi ku aku. Dia ne aku bisi hari bisi maya. Dia menu aku becherita ke kita. Nyadi taja pen mayuh da pengawa pagi tu kita nemu ah ba endur aku ke becherita pagi-pagi tu. Tu endur aku ke makai mi kemari meh tu. Tang tu sebedau aku makai mi becherita dulu. Ngambika udah bisi ngenataika siti cherita ngagai kita. Aa nya baru ke ngisi perut tu baru. Laban tu ke nganti bini aku ke benung enggau orang ba Herbalife dia. Em ka bisi exercise kini kelia orang ka ngurus kediri nya pengawa orang indu. Nyadi kitai ke laki tu enda ibuh ngurus kediri. Manah kitai gemuk ti kurus kumbai orang makai kitai. Ne pia ku kita? Yah. Nyadi pulai ngagai cherita. Penatai aku ke tumu pagi tu ba Dian Linang Channel ka nampung ka kita cherita garai tu cherita ke enti kita selalu ke tanya kita ba tusun ke 24 aku pama rindu ninga cherita tu. Nyadi tusun ke 23 nyin kemari. Kitai sama bela ninga cherita garai tu deleka ka aku naka bala sida garai ke pulai ngayau ngalah ke rumah Mitam laban rumah Mitam tu meh ke berita amat suba ke enda ulih di laban bala sida Saging dulu suba deh. Sida iya ga ngai ngemai garai maya nya. Alah sida iya. Nyu mimit sida tinggal. Maya sida ka ngalah ke rumah Mitam. Nyadi sekali tu garai tu amat ngemai tuai rumah Mitam nya mih iya. Ngemai nya pulai tang meh jari nya udah tanchang. Nyadi baka nya mega maya iya ke datai ba rumah sida Belabong dia. Enda mukai-mukai laban Saging kena sigi lanchat. Iya lalu ngemai sida serumah nya rari amat utai ku iya nya. Munsuh kena alah suba. Nya ke datai nyerang sida kia. Pia deh ko iya. Laban nya utai ke dulu dipeda iya. Nyadi ke belakang nya kumbai bala munsuh nya meh nya. Amat laban sida tu enda mending ke jako. Enda ninga utai ku kitai. Udah kitai madah. Pama aku madah nya enda alah. Enda alah nya. Anang nguti kia agi. Tu nama penyadi. Enti tu tang ngalah ke rumah kitai lagi. Tunu orang rumah kitai. Enda kitai ke merinsa laban sida tu. Pia deh ko Saging. Nyadi sida entadai amat bekesebar ari. Nadai siko sida nya ba rumah dia kenu ko cherita. Maya sida akai lari, kitai nemu sida Seliman, sida Minggang suba ke bisi enggau ngayau ka mayuh bala ke bukai deh. Sida Sunan suba bisi, Chunding, Gayau, Ubau bisi. Orang nya kenu ko cherita. Laban ke ninga nyawa Saging nya tadi ke nyu rauh-rauh deh ngasuh sida serumah ke lari. Sida tu lalu enda sempat ngangau ke sida iya laban umbas iya ga pengelanjat sida serumah nya pama dipadah ke munsuh. Sigi jampat ngelari kediri. Nyadi sida lalu nadai derumah. Nyo nama ne enda disambut utai ke ulih bala sida Seliman tu tadi. Laban nadai orang ba rumah deh. Nyadi tak betiki ke baka nya aja nya. Engkah ba tajuk. Nadai disambut deh antu pala ke ulih sida ke ngayau tadi. Kenu ko cherita. Udah nya nya baru sida iya rauh-rauh ngangau ke bala sida. Iya ke rari enti tadi. Nyadi laban sida ke angka nya enda jauh agi bisi ninga kini kedua iya. Kenu ku cherita tang meh Saging laban ketegal agi udah jauh iya rari. Iya dulu meda kati ku enda deh. Nyadi orang ke ninga nyawa sida ke ngangau baru enti tadi ngasuh nikal madah kediri ukai munsuh bala kami tu datai ngayau. Pia deh ko bala sida Minggang sida Seliman tadi. Nikal meh orang bukai ke semak nya. Oh nya baru sida iya gaga meda bala sida nya ke udah bisi datai dia magang-magang. Kengka iya ke ngayau sekali tu nadai tinggal. Enda baka sida ke dulu ke ditu. Nyadi sida ke dulu ke ditu kenu ko cherita tak nadai agi sida iya. Tinggal setengah bukai nadai agi. Setengah aja ke bisi pulai. Nyadi lebuh sida ke begulai enggau Garai tu siko nadai meh sida tinggal. Uhh mujur amat. Nyadi gaga meh bala sida dia. Nyo nama deh leka kitai. Sida ke nyambut penatai bala sida serumah tu ke pulai ngayau. Diatu kitai nyau ngenang Saging ke lari dulu laban iya ketegal agi kenu ku serita nyu udah jauh iya ninggal ke orang. Nyau lama kelama nyau lemai hari empai agi iya datai iya memalam nya bedau ga Saging tu pulai. Nama merengka Saging tu tenda pulai. Udah ga kitai tu ngangau madah nya ukai munsuh. Enda agi tu pulai. Pia deh ko bala sida ai dia deh. Nyadi meda baka nya nadai kachau anti aja nemu iya mulai kediri. Pia deh ko sida iya. Nyadi saging ke diau tanah din tadi nyau semalam-malam tak sunyi meh laban iya ketegal tadi kediri aja iya jauh ari orang deh. Nyadi dinga iya nadai ke nyawa bala sida ke rari enggau iya tadi nitih ke iya deh. Tedinga ke nadai. Iya meh hari siti tawas hari siti. Perati ke iya ga nikal iya mimit ka ninga tai iya nyubok. Da peda iya nadai ga. Iya lama nikal iya ngagai rumah ke mansang ngagai rumah sida iya. Dinga iya orang da rumah din. Tak nyau chapuh kenu ku cherita. Ninga orang nya chapuh, iya nguji nyubuk kiya. Laban nya tak bisi nyawa sida serumah bisi dikelala nyawa ke dinga nya. Nyadi maya nya iya nyubuk kin, sekali meh iya ninga endang nyawa sida serumah tak gaga ukai tak tusah ati. Nya baru iya niki kenu ku cherita. Niki saging ke rumah tadi. Apu ngal, akih, pia deh ko bala sida Seliman, kini ke dek te enda meda penatai kami. Kami datai dek tang lari kediri. Iga ga bekenya deh enggau pangan diri nyu baka kena ngelela. Pia deh ko sida Seliman sida Minggang tadi. Eih. Nadai nemu nya kita. Meda tak lain utai dipeda aku. Nasib meh kita nya enda mati ah. Ngelaban munsuh. Tepeda mata aku tau baka munsuh ke dekerari kitai suba nya. Pia deh ko Saging bejako enggau bala sida Minggang sida Seliman dia. Nyadi Seliman enggau Minggang nyaut, Endai iya meh nya. Munsuh nya nya. Pia deh ko Seliman enggau Minggang. Bah. Nama munsuh enggau kita deh nyu manah pia nyu nadai belaya agi pia nyu udah bamuk diri menyadi ni iya deh enti enggau kita enti nyamat nyu manah deh. Pia ga ko Saging ai enda nemu rentak Saging tu tadi. Nyadi iya nya tadi alit enda ati munsuh ke ngemangah nya enda patut tau. Nyau nyadi ke menyadi, nyadi ke kaban, tau te enda bebunuh enggau sida nyu enggau sida pulai pia deh ku runding Saging. Nadai patut munsuh nya baka nya. Te nya meh utai kena alah suba utai ke mangah. Pia deh ko runding iya. Iya enda nemu ba runding iya aja. Sekali meh laban Mingang enggau Seliman tu sigi enda entu ka bula enggau iya. Tak madah utai ke bendar. Nyadi bejaku seduai nya tadi. Eeh unggal nadai nya tebambu diri menyadi deh. Dini kitai tu bisi bambu diri menyadi enggau munsuh. Enda meda deh nya ditangkap garai nya. Tanchang udah tanchang garai ba jari belakang. Diring garai ke dibai pulai kurung ba rumah din ngambi ke bisi ke pengingat. Ngambi ke bisi ke dikenang bala anak uchu ila dudi hari. Pia deh ko garai dikenang din. Nemu nya ka kulun iya nemu nya nama tang nya diring iya bai iya pulai. Pia deh ko Minggang enggau Saging. Nyadi Minggang enggau Seliman. Ninga Minggang enggau Seliman nya ke becherita munyi nya munsuh ke kering ke kelari ke suba kena alah sida iya. Mayuh sida ukai nya enggau Minggang enggau Seliman suba. Madah ke nya tau udah ditangkap Garai. Dia meh mata iya alu tepelut. Ati iya pun tegepang Saging tadi. Apu. Garai nangkap nya amat kita nya. Pia deh ko. Saging ne. Neh mali bula ke deh unggal. Akih. Amat meh nya. Nya meh nyadi di ukai ne meda dek deh. Nya bisi enggau de bai. Ngai nyadi de kemula ke nya neh. Dek empu pun meda nya udah enggau pulai kitu. Pia deh ko. Seliman enggau Minggang bejaku enggau Saging. Nya meda baka nya kenu ku cherita. Nyu chengang mua Saging tu suba deh. Iya kati ku enda chengang mua iya. Iya suba rari ke nya. Nyadi orang ke enggai da peda iya. Orang ke endang sigi kira alah laban iya meh kenu ku iya lebih agi Bayang nya ipar Sagi Garai nya deh. Sigi enggai amat iya meda. Tang meh sida nya ga ulih nangkap. Munsuh kena alah iya. Nya, dini enda malu ati iya pekenya neh. Tai ninga utai ke munyi nya, dia meh iya tu tadi alu mupuk berunding kenu ku cherita. Berunding meh bekeni gaya iya muai pemalu iya laban utai kena alah iya suba nyau alah laban garai. Nya. Nyadi maya ke begawai dulu ga nya iya ke mantai ke dengah iya. Chukup mayuh ditemu orang kulu kili nya alai orang rumah buli suba pechaya ke iya maya sida ke ngayau laban ingat ke bungai jarau suba endang siga antu pala. Nya antu pala enda chukup endur engkah engkah ba endur tuai rumah ba pintu penama. Nya ke ingat ke orang ne kena meri pechaya ke iya. Nyadi diatu enti orang bukai nya nemu. Garai ke tetangkap ke munsuh kena alah iya suba malu iya. Nya kebuah iya nyung berunding ngiga bekeni ku chara iya muai pemalu ngambi garai nya enda tampak rita baka ke udah bulih munsuh nya. Kenya ku runding Saging tu nyadi leka kitai dulu. Saging ke berunding ke ulah iya ke enda entu manah nya kira engka ngelamun rita garai nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida garai tu ke pulai tadi. Nyadi datai sida di rumah kenu ku cherita garai lalu manyung taja pen garai nya ngiring munsuh nya tadi tang begarai tu manyung. Panyung garai enda ibuh enda ulih dipelalai ke kenu ku cherita. Nadai orang dia enda nemu enti iya nya manyung laban endang chukup nyarih rumah begetar ninga iya manyung. Nyadi kenu ku cherita maya nya laban munsuh kediring iya nya tadi deh mitam nya eh kediring iya enda kala ninga panyung utai ke munyi nya. Amat nyu bisi enti baka kitai ke ngena jam ditu bisi ngelima minit pending. Mitam nya enda ulih ninga utai ke disebut orang bengal deh laban panjung aki kitai garai tu suba no empa pemalat panjung iya nya. Nyadi kenu ko cherita datai da rumah ne tadi nyingkang ka kaki peka lembau mitam nya tadi deh udah ninga panjung nya. Nyu ke getar deh. Enda kala, amat enda kala, alah ni tar enti baka nya laban Panyung Garai tu. Nyadi sida serumah ke tinggal dia laban nya ke nemu nya Panyung Garai enti munyi nya enda sida alu pansut dia meh sida alu tekenyit meda utai ke diring Garai nya. Aa amat tau nadai kala meda munsuh ngemesai nya. Pia ko orang ke enda kala enggau ngayau, orang ke enda enggau ngayau ngagai rumah Mitam suba. Nyadi sida iya meda munsuh ke dibai Garai nya bangat besai. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida iya taja pen meda munsuh nya besai jauh besai ari garai tang sida enda takut laban udah meda jari munsuh nya udah ditanchang garai nadai utai ke nangi ke agi. Nya kebuah sida tu enda takut. Nya nama deh kenu ku cherita bala ke ngemai pala tadi lalu sambut bala sida dia. Nyadi garai. Munsuh kediring iya nya alu tamat ke iya ba penyurai kenu ku cherita enda debai ke bilik munsuh nya. Enda nemu nama kebuah iya nya enda debai tama ke ruai. Nyadi tamat ke ba penyurai dia aja deh. Entara tanju enggau dinding ruai aaa dia penyurai tamat ke dia nya. Nyadi kenu ku cherita sida ke becherita ku utai nya. Nyadi nyu nadai pikir nadai runding meh mitam nya tadi ninga jaku sida dia patut mutai munsuh tu bangat tak nalah laban ke siko tu deh. Pia deh ko patut meh tu tetangkap ka aku tak tebaik ka aku. Tu meh raja berani deh orang menua tu ukai tak sengapa orang, orang ke nanggap aku tu. Pia deh ko iya. Enti nitih ke iya depeda ba rangkal. Depeda ba pendiau enda patut enda alah aku. Tang utai tu depeda aku empu ngasai endang amat enda entu alah laban. Pia deh ko tuai rumah Mitam nya tadi. Nyadi kenu ko cherita laban tuai rumah Mitam sigi amat ngasai lebuh maya ke belaban enggau garai nya suba. Enda sigi amat liat garai tu. Tang enda berasai iya tangkap orang tu. Nyadi orang ke nangkap ingat kita sapa aaa nya endang sigi remaung ke nulung garai. Nyadi iya nya tadi kira ke baka ga baka garai meh orang ke ngelaban iya nya deh. Enti ngelaban garai orang nya sigi ngelaban iya. Nya iya nemu garai tu siko ari orang ke enda laban orang ke kering. Orang ke tegal, orang ke berita. Enda kala iya nemu orang ke ngering tu pengelama iya udah bekayau, bemunsuh, bebunuh enggau orang. Pia deh ko tuai rumah Mitam patut meto deh ulih nangkap aku, ulih ngemai aku kitu. Nyadi nyu pandak runding Mitam tu suba bekeni ku iya ulih ngerari kediri ari endur nya. Enti iya enda ngerari kediri ari endur nya. Enti ati iya majak keras ka bebalas, iya sigi mati laban gadai. Pia deh ko runding iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya, iya nadai runding agi nyadi laban ke udah de tanchang orang ba jari eh ba jari de pelawik ke belakang. Nyu nadai gaya iya. Nyadi kenu ko cherita ari siti garai alu mupuk ngaga. Utai ke ba tanyu sida garai nya empu. Kena ngurung mitam nya tadi. Nama pesangkal meh baka nya gaga ka ba tanyu sida iya. Nyadi digaga ke garai endang sigi amat tegap. Ukai tak semina ditanchang enggau wi enggau temeran aja macham utai kena nanchang. Nyadi nya pedih dibuka nya. Nyadi kenu ke cherita maya nya. Udah tembu utai nya digaga iya, iya lalu ngurung mitam nya dalam sangkar nya tadi. Nyo nama deh dikurung maya nya ke dikurung kenu ku cherita maya makai diberi sida makai dia nyadi tinduk malam pen dia. Nyadi agi dua tiga malam nya ke baru dikurung dia, sida iya tadi kenu ku cherita garai tu enda entu tinduk ngemata ke nya enggai ke nya lari. Pia deh ko laban nya udah dikurung dalam sangkar nya. Tang taja pe nya dikurung dalam sangkar kenu ku cherita iya nya maya ke tinduk malam jari iya anang sigi ditanchang. Tang enda palawik ke belakang taja nya tanjang agi tanjang ke mua. Uhh nyadi maya siang hari laban enti bisi orang meda uhh nya baru nya dibuka tanjang nya. Tang sangkal ke endur orang engkah nya bisi atap semua meh nya enda iya empa panas empa ujan gaga garai manah nya. Nyadi garai tu empai ka bulun ke iya maya nya. Tuju garai endang sigi ka bulun ke tu tang empai diatu. Laban kebuah empai diatu ati mitam nya dikira endang sigi agi pedih enda alah lagi dilepas ke dasuh kereja lalu munuh sida dia. Pia deka garai nya kebuah iya empai ka bulun ke nya diatu awak ke kurung dia dulu. Awak ke ngasai ke pemerinsa pemedih baka nya asai ke dikurung enti udah ditangkap munsuh. Baka nya ku runding garai tadi. Nyadi leka kitai mitam nya udah dikurung ba sangkar ba tanju sida garai. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah sida belabung din. Nadai bukai pamai din endang sigi saging. Nyadi Saging tu kenu ko cherita, iya bisi deh ati iya bejako enggau bala sida Minggang ka ngabas munsuh ke. Enda alah laban iya suba. Bekeni enda pendiau indai tu udah begulai enggau garai din. Udah deh kurung garai. Pia deh ko. Agi tegal agi kering agi berani kini nya meda aku. Pia deh ko ko iya madah ngagai Minggang enggau Seliman. Nyadi iya ngemai dua iko nya ngabas kin. Nyadi kenu ku cherita amat amat ngabas kin Minggang enggau Seliman debai iya. Nyadi datai din kenu ku cherita iya lalu beratika pendiau Mitam nya. Nyadi ke puas-puas iya beratika pendiau Mitam kenu ku cherita nyadi Mitam tu maya iya ke ngabas ke iya enda entu ka merening. Laban ngasai ke suba deh. Nya meh orang ke udah alah laban iya. Ingat iya ke udah meda bala sida saging suba. Ukai ne meda nya sida saging tu ngerari kediri deh. Nyadi Mitam tu merening nya laban iya malu kediri amat orang tu alah tang bisi ga orang ke ngalah ke iya enta deh. Nyadi iya nyau betungging-tungging malu. Enda entu ka merening ngagai sida saging ke ngabas dia. Nya. Malu meh nya. Pama kitai ngering nya alah laban orang. Sekali udah dikurung orang dia enti orang ngabas enda malu deh. Haa nya baka nya ko. Mitam tu suba kebuah enda entu ka merening ngagai saging maya ke ngabas. Tang kenu ku cherita maya nya. Maya Minggang enggau Seliman nya ke bejaku berandau enggau Garai Debilik. Nyadi Saging tu agi berandau agi beratika Mitam dalam sangkar nya. Nyadi maya nya kenu ku cherita Saging lalu bisi runding enggau Mitam. Nyadi ba runding Saging enti dek setuju begulai enggau aku pia dek ku Saging. Aku ngelepaska dek. Aku pun enda setuju enggau orang ke nangkap dek nya. Aku enda sepenemu enggau iya. Pia dek ko Saging nya tadi bejaku enggau Mitam. Enti aku ngelepas ke dik nyadi tua begulai tua ngipa sida saging tu enti iya bejalai kediri. Diatu amat enda ulih tua, taun tu empai ulih tua tang bisi maya taun bukai maya hari bukai iya ke ilap ila dia tua ngereja ke iya. Nyadi diatu aku empai datai kitu ngelepas ke dik enggai ke terang amat dipeda orang. Nyadi. Bisi maya aku datai kediri kitu ila. Nya baru ku ngelepas ke dek. Pia dek ko Saging bejako enggau Mitam tadi. Nyadi ke 2-3 hari tu ngetat ke empu ditu dulu dek. Pia dek ko Saging. Nya jai runding Saging tadi. Nyadi Mitam gaga meh ninga Saging nya madah kediri ka. Ngelepaska iya tadi deh. Dini enda gaga deh munsuh. Udah deh kurung orang angkat tebisi orang ka ngelepas. Nyadi kenu ko cherita maya nya udah iya udah Mitam nya setuju enggau Saging dia meh Saging tadi lalu tama ke ruai sida Garai kia. Nyadi ba ruai sida Garai Minggang enggau Seliman endang sigi agi berandau enggau Garai dia. Nyadi kenu ku cherita iya pemerandau amat pama deh akih. Pia deh ko Saging. Enda nyadang deh tangkap ku utai ngering nya. Amat tegal deh pia deh ku iya. Nyadi maya nya iya ke berandau enggau Saging berandau enggau Garai nya tadi mata nyeling-nyeling ngagai sida ngagai Baing. Laban Baing pun bisi meh dia. Iya sigi amat enggai amat. Pia nyeling ngagai Baing, pia iya merening ngagai rami ke bilik, rami ke enda pansut bilik din. Kin ne. Enti Baing nya udah enti Saging nya udah enti Garai nya udah mati laban aku ila. Laban kami duai Mitam nya ila. Lantang aku munuh Baing nya. Nya ga maya aku ngambi rami. Pia deh ko runding Saging tu kelia deh nya enda badu iya berunding ka ngambi rami nya. Endang ari suba tang lalu empai ulih enda kala ulih iya. Laban Baing tu pan umbas iya ga Baing. Nya meh kebuah Garai nya arap ke iya tadi maya ke nyaga bala sida iya lebuh maya ke ngiga ngiga Mitam nya ke ngerari kediri suba. Ukai enda ipal iya nya Baing asuh iya. Asuh iya nyaga bala iya. Nyo nama deh maya ke berandau dia. Manah meh mulut iya berandau kenu ke cherita tang ati iya endang sigi semampai begedi ngagai Baing, begedi ngagai Garai. Ati aki kitai Saging tu suba. Tang taja pia kenu ku cherita iya enda ulih ngaga nama-nama maya nya laban kebuah enda ulih ngaga nama-nama maya nya enti iya. Tak ngelaban garai nya maya nya iya tentu mati iya laban garai. Ukai garai aja ngelaban iya. Ipal iya nya tentu bengau iya besaup ke nya. Pia deh ko nya kebuah enda ngelaban maya nya. Nya chukup maya dia mih alu ngemai Minggang enggau Seliman nya pulai. Mupuk kitai ti tiga uma ke tu ngagai ke laun datai di rumah. Pia deh ko Saging bejako enggau. Bakih iya dua iko nya. Nyadi nama deh sida iya amat sama mupuk mulai kediri. Nyadi maya sida ke mulai kediri garai tu tadi pia mega lalu ngabas munsuh ke udah dikurung iya ba sangkal nya tadi. Nyadi dipeda iya meruan meh nya dia deh manah nya dia sigi enda ulih rari. Laban udah berapa lama nya dikurung dia udah berapa hari nadai lari enda ulih deh nyadi iya endang sigi nemu iya nya enda ulih ngelari kediri laban malam jari ditanchang deh amat amat enda ulih lari enti jari ditanchang malam ne pia ku kita iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya maya sida saging tu ke mulai kediri empu ke rumah saging tadi bendar ngiga. Jalai ulih ngelepaska Mitam laban iya udah besemaya, udah bejanji sigi ka ngelepaska siko nya. Tang meh empai diatu munyi ku iya. Nyadi meda baka nya kira da enti iya nyau bisi menuju hari udah iya ke nemuai ke iya, iya udah beratika endur bekeni ke patut kena iya jalai iya ke iya. Nyadi iya mupuk bejalai kediri. Maya lemai hari ngagai rumah sida Garai kia. Nyadi kedu ke cherita datai ba ba rumah sida Sudin iya sida Sudin tu Garai tu ba rumah Sudin deh. Kenu ke cherita datai iya dia malam betul amat maya ke ngenatai ke rembu kia nyadi nadai meh. Orang nemu ne. Iya lalu betelai ngagai Mitam tadi. Hah tu aku datai. Pia deh ko. Saging iya tadi bejako enggau Mitam. Hah tu aku datai. Muka deh. Ingat ke janji tua. Tua bekereja begulai. Enti garai nya ulih ipa tua ila nyadi tua diau ba langkau umai aku anang pulai ke rumah. Nyadi enti garai nya ulih ipa tua ila udah iya dibunuh tua uhh nya baru tua ngalah ke sida serumah nya. Pia deh ko runding Saging tu. Ukai sida serumah ke batang ka dalah ke iya, Baing nya laban iya keran ka ngambi rami. Nyadi au meh pia deh ko Mitam nya tadi. Amat meh dek ngelepas ka aku. Enti dek udah ngelepas ka aku, nama pengawa bai dek. Aku sigi nitih ke dek. Pia deh ko Mitam. Nya meda baka nya gaga amat meh tudah. Saging nya tadi ninga janji Mitam nya ka nitih ke nama pengawa ke debai iya amat mia ka ngelepas ke siko nya. Pia deh ko. Enda iya nemu ati Mitam nya dia. Nyadi kenu ku cherita iya pelalu muka sangkal tudah Mitam nya tadi. Nadai meh orang nemu deh. Buka iya sangkal Mitam udah iya buka iya sangkal. Tanchang jari mitam pan buka iya. Nyadi nama deh tebuka meh jari mitam nya. Kenu ku cherita. Nyadi mitam tu laban ke baru udah tanchang orang ba jari tadi. Nyu nadai senyata mitam nya dia. Kenu ku cherita. Dia memitam tu tadi. Lalu ngempas ke enda nemu diri deh seduai ka rari nurun tangga deh tertangkap mitam nya. Saging nya tadi ari laban iya ke ari belakang saging ke dulu deh mitam nya ari belakang iya tertangkap iya meh saging tadi tedepas ke ngagai tanah ke baruh meh kenu ko. Nyadi betul amat laban ke dempas ke baruh nyu enda terengkah ba tanah nyu terengkah ba madang pisang dia meh siko te lalu demuh dia ne dempas ke mitam. Mitam udah ngempas ke saging iya parlu lari. Nyadi laban saging ti suba umbas iya ga pengering iya. Enda mati mitam nya dempas ke iya tang umbas iya nyu nemeram iya. Nyadi dikira mitam saging tu mati iya lalu ngerari kediri. Sepi asai dik. Nadai ka bekereja begulai enggau dik nya munsuh dik nya pia deh ku mitam. Peluang kitai udah bisi kapa ngalau pia deh ko Mitam. Nyadi Mitam perlu ngesuh ke pejalai iya ngelari kediri. Nadai beluli iya malam nya tet lajak aja pejalai. Iya nadai beluli kayu ke mesai lengan mesai betih nadai peluli ke iya nya. Agi ulih tuju iya nya enti lari. Nya kebuah Mitam tu tadi kenu ku cherita nadai nangi iya lari tadi. Nyo nama deh. Tawas ari siti. Maya nya Garai baru ka nganjung utai ke dempa Mitam. Laban diberi iya makai taja nya ka dikulun iya diberi iya makai nya. Nama utai ke dempa sida dibilik din laluh utai ke dempa. Laban ke bendar iya nya ngambi ke bisi dipeda orang. Orang ke raja berani kering menua munsuh meh nya ulih tangkap iya. Nya ke bendar iya ngambi nya nyadi ke tanda. Baka nya ku tuju garai nangkap tu suba. Nya nya diberi makai belama dipeda belama. Nyadi sekali meh iya ka nganjung pemakai ke iya. Peda iya sangkal endur iya engkah. Mitam nya. Nyau udah tebuka. Ya. Ui ke kena nanjang jari mitam nya pan udah tebuka. Alit nal ati. Garai tu tadi. Enti nitih ke tanjang iya nya nadai tau tebuka. Enggai nyadi mitam nya muka nya iya empu deh. Tanjang iya sigi enggai nyadi. Tang tu ulih tebuka. Tentu tu bisi orang ke datai kitu ataupun bala iya bisi kira bisi berati ke kitai maya pulai suba. Pia deka runding garai. Garai tu tadi enda puas ati. Nyadi kedu ku cherita maya nya garai nyu majak berunding ke bekeni ku utai nya tau tebuka. Tang lebuh maya iya ke berunding iya lalu malik ngagai madang pisang sida ke baruh. Nyadi maya nya kenu ku cherita dia meh meda siko nya lalu enda dapat angkat ba pun pisang da baruh din. Patah deh kaki iya enda ulih bejalai. Dia meh meda saging ah patah kaki ba pun pisang da baruh din. Apu saging pia ko garai. Nama gaga dek dia deh. Lapa dek. Pia dek ko. Garai nanya iya. Eii ka mati aku tu. Laban munsuh ke dikurung dek nya. Dek silap dek tanjang dek nya ulih buka iya. Aku datai kitu. Utai nya sigi udah dibuka iya magang. Nyadi nasib aku tu enda mati. Tetangkap dipangka ke ngagai madang pisang. Enti terengkah tanah pelaba aku mati aku tu. Pia deh ko ko Saging bejaku enggau Garai. Apu berapa malam ga aku ke udah nanjang nya dia. Nadai ga nya temu tebuka. Tu tak nemu tebuka. Amat nasib dek enda mati laban munsuh nya. Pia deh ko Garai. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Garai enda puas ati. Laban kira endang sigi amat enda kala tebuka utai nya deh. Nyadi nadai ngachau enti beketu pia ku Garai. Tu amat mih ulih lepas sekali tu. Ulih ngerari kediri. Bisi maya ngenatai ke dempu ngagai menua kin ila. Enda sekali-sekali iya temu enti kitai sigi ngiga iya. Pia ku Garai. Nyadi garai tu tadi empai berunding ka ngiga nya. Agi berunding bekeni ku gaya mitam nya tau lepas. Agi ga saging maya nya tau bisi dia. Tang iya meda saging enda dapat angkat udah patah kaki. Iya lalu ngambi saging dambi saging tadi kenu ku cherita dibai ke rumah dulu uhh udah nya dibai ke rumah nya baru iya ngemai ipal iya nya hari siti nganjung saging nya pulai ngagai rumah sida empu kin. Nyadi iya nganjung saging nya pulai kin. Jam kitai nganyung kitai pulai ga. Peninga cherita garai ba tusun ke 24 leka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke 25 dinga kitai baru pegila. Pegila oh pegila nadai hari pegila uhh enda tingat ke bisi pengawa ku pegila peninga. Nyadi pegila nadai datai ku nadai ulih becherita kita ari pagi sampai ke lemai aku bisi pengawa enggau orang. Nyadi minta ampun au dulu madah ngambika kita enda. Nganti-nganti pegila. Nyadi kira nya aja ari aku ke sekali tu. Arap kita gerai lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.